Bârâmpan arè sareng nè'-binè' dân kaulâ sering curhat. Sè partama, dhimèn lastarèna ngangghuy pottra binè'. Sè partama, sè raduwâ, ca'èpon curhatta terro andi'â pottra lakè'. Ampon èparèngè pottra lakè', ghun namong ta' èparèngè omor sareng Ghustè Allah, sèdhâ è bâkto kalahèranèpon. Pas curhat polè, pagghun ca'èpon terro ngaghungna, èngghi lerres, terro ngaghungna ana' lakè' polè, pagghun. Adu'a, nyo'on sabhung du'a, mandhâr moghâ andi' ana' lakè'. Alhamdulillah, ka'dinto mangkèn èmakbul sareng Ghustè Allah, lakè' sè mangkèn ka'dinto. Malahan, berapa bulan hamilnya, ta' la ampon ollè 8 bulân, ka'dinto curhat polè, ca'èpon bidan divonis, ka'dinto harus ca'èpon dokter, dokter kandungan, ca'èpon èpakon operasi. Ta' bisa lahir secara wajar karena posisi bayi nyongsang ca'èpon. Ta' sayang. Tapè, dân kaulâ membesarkan hati marhamah, èngghi ka'dinto èpakon adu'a dâ' Ghustè Allah, ngèrèng adu'a. Alhamdulillah, ka'dinto makbul. Istijabah tanpa operasi, lahir kalabân salamet. Mèla dâri ka'dinto lahir menjelang subuh, èsobbhughân adu'a. Wa barik, Allahumma, du'a kon, Allahumma barik li fi ma a'tait. Dhâddhi ana'na bi' dân kaulâ nyamaè Barik. Du'a, nyama ka'dinto mangandung du'a, la do'a la. Kan nyamaè Muhammad, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad kan malè èpojhi. Èpojhi è langngè', èpojhi è akhèrat, èpojhi è bhumè. Dân kaulâ kan nyamaè Fauzi, malè ontong. Bâdâ orèng nyamaè Salamet, malè salamet. La ka'dinto mangandung du'a, barik, aparènga kaberkadhân ajunan dâ' abdhina, li Hasan, kalabân kasaèan, rèng seppona Hasan asma, kalabân kabhâghusân, barik li Hasan. Mala can dân kaulâ mon kèng èologhâ secara keren, èologhâ secara padâ bân rèng barat kassa', Brekle. Kalau Brekle, Brekle Hasan, Brekle. Padâ bân Bruce Lee, guys. Padâ bân Mike Tyson, kan Mat Iksan, guys, ya, pon nama. Mat Iksan atau Mike Tyson. Kalau Brekle, mon kèng ta', mon kèng ghi' korang keren. Brekle. Tapè bhunten, Erik kèng ta' pon saè. Korbhâna Erik sè saè pon ta' serasan ghellâ'. Para rabu sè samè molja, bhâdhân kaulâ awakilna Sahibil Farhi was Surur, èngghi ka'dinto Bapak Hasan Basri sareng Ustazah Marhamah. È sa'at mangkèn bhâdhân kaulâ mator sakalangkong sè sanget rajâ atas soddhi rabuna ajunan aghâtèyaghi undangan bhâdhân kaulâ. È bâkto istijabah bainal maghribain, è antara maghrib bân isya, ajunan nyellang adhingghâllaghi kawâjibhân sè andi' mal-amalan, èdhingghâllaghi jhughân andi' ponapa, maos-maosan, èdhingghâllaghi lastarèna maghrib, demi kaangghuy ngadiri undangan bhâdhân kaulâ. Ka'dinto bhâdhân kaulâ sanget menghargai bân sanget kapèkkèran, sanget parotangan dâ' ajunan. Mandhâr moghâ ajunan langkong-langkong para alim ulama sareng Ghustè Allah èparèngana bâlessan sè langkong samporna. Jazakumullah khairan katsira. Amin ya rabbal alamin. Saterrossèpon èngghi ka'dinto bhâdhân kaulâ nyo'ona ma'af manabi bâdâ katoppalan sareng kakorangan dâri tor-ator pamator, nyo'ona sapora. Ka'dinto ampon maksimal kamampowan bhâdhân kaulâ, dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyo'ona pangapora atas sadhâjâ katoppalanèpon. Saterrossèpon èngghi ka'dinto, acara ka'dinto èngghi ka'dinto terro ngemmès du'a pagghun. Jhâ' rèng adu'aaghi na' poto ka'dinto, sajhâng-lanjhâng, malah sebelum hamil lakar la èdu'aaghi, adu'a. Ka'èpon sabbhânna bhâdhân kaulâ èdhâbuwi Kè Kholil, Kè Kholil Penempan ka'dissa', bekas bupati, bahwa Kiai Hasyim Asy'ari ka'dinto, pendiri NU ka'dissa', pendiri NU ka'dissa' sareng Kè Asy'ari. 7 taon sabellum ngandung, ampon la èpasaè sareng ummina, sareng Nyai Asy'ari. Ampon èpasaè, tè-ghântè èpon, rèbân-rèbân malem. Saarè Kè Asy'ari, pas saarèna Kè Nyai, pas saarèna Kè èpasaè. Bibit ghi' ta' hamil, ghi' ta' hamil, ghi' ta' andhek. Ampon 7 taon ampon èpasaè. Ampon sè la ollè 4 bulân la ngandung Kè Hasyim Asy'ari dalam kandungan 4 bulân. Ka'dinto ca'èpon, Kè Hasyim Asy'ari, Kè Nyai Asy'ari ka'dinto macco bherrâs è somor, pas mo dhâddhi emmas asangkrongsang, asangkrongsang. Molar ca'èpon, "Buh, Abdhi dhâlem ta' nyo'ona ka'dinto, Ghustè. Abdhi dhâlem nyo'ona ana' sè soleh, ana' sè bhâghus, sè bisa nyafa'ati dâ' abdhina, sè ngontongngaghi dâ' abdhina. Sapa jhâ' dibuwâng? Anu sè anu ka'dinto. Mungkin kongang adhâddhi bherrâs polè. Mator ka Kè Asy'ari bahwa kejadian libur saka'dinto-saka'dinto. Iyâ, ontong bâ'na. Ontong bâ'na ta', ontong bâ'na ta' silau, ta' solap ka kadhunnya'an, bâ'na ta' èkennèng ghudhâ ka masalah kadhunnya'an jârèya. Ka'dinto ènyo'onnaghi. Pas dhâddhi Kè Hasyim Asy'ari kan, pendiri NU sè nyombang tebbhu èrèng ka'dinto pottrana. Ka'dinto mènangka, apa napa? Mènangka suri tauladan dhân kaulâ sareng ajunan bahwa adu'aaghi na' poto ka'dinto bânnè ghun polana è bâkto nèmang saos, bânnè ghun bâktona èpèlèt bhâtteng saos, tapè molaè dhân kaulâ sareng ajunan ampon akad nikah. Ka'dissa' kan ampon la siap kaangghuy ngaghungè katoronan. Bân parlo èkaghâli è dhâlem surat Al-Qur'an, surat Al-Furqan, akhir surat Al-Furqan. Juz 19, è ka'dissa' panjhennengngan bisa ngecek dhibi'. Kabulâna Allah sè èalem sareng Allah bân sè èjhânjhi sowarghâ, bâdâ bâllung orèng, è ka'dissa', bâllung macem. Sè partama, "Wa ibadur rahmanil ladzina yamshuna 'alal ardi hauna wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama." Orèng sè sering menyebarkan salam, sè tenang kehidupannya, ta' terombang-ambingkan oleh kebodohan bân oleh keaniayaan orèng laèn. Pas berdua, "Walladzina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama." Orèng sè ngènep malem panèka dhâlem kabâdâ'ân asujud bân ngadhek dâ' Ghustè Allah. Qiyama. Yabituna, walladzina yabituna sujjadan wa qiyama. Malem ka'dinto ngènep è dhâlem kabâdâ'ân asujud bân è dhâlem kabâdâ'ân qiyam, èngghi ka'dinto qiyama, asholat dâ' Ghustè Allah. Terros sè nomer bâllu', orèng sè segghut adu'aaghi na' poto. "Walladzina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina." Ka'issa' sè nomer bâllu', èsabâ' nomer terakhir sareng Ghustè Allah, kabulâna Allah sè bi' Allah dibanggakan bân èjhânjhi sowarghâ, èngghi ka'dinto orèng sè segghut adu'aaghi na' poto. "Walladzina yaquluna rabbana hab lana," pas èbâlâi bi' Allah du'ana, "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama." "Ulaika yujzaunal ghurfata." La orèng kabbhi sè èsebbhut sè kabâllu' panèka, panèka sè èbâlâs sowarghâ sareng Allah, dhâbuna Allah. "Bima sabaru," sebab kesabarannya menjalani ka'dinto. "Wa yulaqqauna fiha tahiyyatan wa salama," bân bhâkal èpatapangghi bân to-potona kabbhi bân na'-ana'na è sowarghâ. "Fiha, wa yulaqqauna fiha tahiyyatan wa salama," kalabân mendapatkan penghormatan dhâri Ghustè Allah. Samoghâ du'a è malem mangkèn ka'dinto teppep adu'aaghi na'-ana', èngghi ka'dinto Barik Li Hasan, èngghi ka'dinto Elok Erik Muhammad, Muhammad bin Muhammad. Nazar ka'dinto. Jhâ' rèng dhân kaulâ nemmona è kètab. Nemmona è kètab Mujarrabat Thayyib ka'issa. Kabâlâ ka marham ka embun panèka. Pon parandhi ana' lakè', can. Mon ghi' ta' omor 4 bulân, ghi' ta' omor 4 bulân kandungnga. Mon la 4 bulân ka'issa kan ampon la ètèobirro, ampon la èpangghi kelaminnya lakè' binè'. Sabellunna 4 bulân, anadhâr bâ'na ngoca', "Lamon ana' dhân kaulâ èlahèrraghi, lamon ana' dhân kaulâ ka'dinto lakè', maka bi' dhân kaulâ ènyamana Muhammad," kalabân bhârâna Kanjeng Nabi Muhammad. Nyamaè Muhammad ongghu. Mon ta' nyamaè Muhammad, kenceng matè. Ghi' la lahir. Alakè' ongghu, guys. Èngghi. Bâdâ kètab. Dhâddhi, mon sè terro andi' ana' lakè', hamil kor ghi' ta' ollè 4 bulân, ka'dinto dhing terpana sarèn, rajin, rajin. Èngghi, èlmo ka'dinto bâdâ Mujarrabat Thayyib. Sè lakè' ngoca', sè binè' terpana sarèn, la hamil ghi' ta' ollè 4 bulân. Ya Allah, manabi ana' abdhina è dhâlem kandunganna binè ka'dinto lakè', dhâddhi lakè' sareng ajunan. Bi' abdhina ènyamana Muhammad, kalabân bhârâkana Kanjeng Nabi Muhammad, serro. Lakè' ongghu, kan? Èsto, kor ghi' ta' 4 bulân. Èngghi sè marhama ka'dinto. Saka'dinto. Dhâddhi, wajib nyama Muhammad. Muhammad Barik Li. Muhammad pasèra saka'dinto. Ka'dinto. Iyâ, mon terro binè', jhâ' ngoca' saka'dinto. Osa jhâ' ngoca' saka'dinto. Nah, mon ca' Arab saka'dinto. "In kana waladi hadza dzakaran la usammihi Muhammadan." Mon ana' abdhina ka'dinto la èdhâddhiyâghi Dhâggi' lakè' sareng anu, nyamana Muhammad. Èpalaghi ongghu, pas.